Mi nomber ta Sandra Lewis Nieuw, oficialmente Osandra. Mi tin Curaçao Creations, einan nos ta traha tur sorti kos di tur sorti material pa bo. Di klei, di tela, di kueru, di yesu, di palu, di kalbas, name it. Nos ta traha loke bo ke, manera bo ke, dje material ku bo ke. Enton nos ta kontentu di risibí bo serka nos pa diferente kos, sea pa bo pidi algu, pa nos traha algu pa bo, pa bo kumpra algu òf pa bo mes sinta traha algu serka nos di Curaçao Creations. Einan mes tambe nos tin Fundashon Kas di Arte Kòrsou ku ta siña bo fishinan di ántes, manera blekero, matstoel i yen kos mas. Nos ta na bo òrdu na Witteweg 58. Nos ta bai stimulá e uso di e kas di kunuku di Kòrsou. Bo mes sa, e kas di kunuku di Kòrsou, promé ku aña 1700, pareu ku yegada di e hendenan esklavisá di Afrika, nan a kuminsá traha e kas di kunuku. Nan a haña tereno pa traha nan kas riba dje. Nan a limpia e terenonan ei i a traha e kas di kunuku manera nan a keda te awor. Ke men ora bo mira un kas di kunuku ku a kuminsá kai den otro, bo ta ripará un makutu pará. Ke men e kas di kunuku original tin staka den tera, anto staka di flèktu na dje. Despues nan a usa piedra, klei, kakabú pa kaba traha e kas di kunuku. E kas di kunuku semper ta fresku. E kas di kunuku su dak ta e takinan di pali maishi, anto despues nan a traha nan ku blachi di dader, di palma. Awor aki bo ta haña mayoria di nan ku dak di zim. Nos tin pa bo e kas di kunuku komo honor na e hendenan aki. Nos tin e kas di kunuku pa bo pone bo na bo kas, bo number di kas riba dje. Dus nos ta trah'é pa bo ku bo number di kas. Bo mes ta mira kon señora Iris ta pinta esun di dje pa e pone na su kas di kunuku. E number di kas aki ta pa e kas di kunuku na Krakel 49. E kas di kunuku aki ta traha di klei, anto e tin e nom e number di kas den dje riba e dak. E ta nos ta kimele e prome bia, despues nos ta pintele atrobe, den e kaso aki Iris a pintele ku glazuur, e ora ei e ta bole bai den fòrnu. E glazuur ta pone ku e klei ta haña koló i tambe ku e ta wòrdu protehá kontra di awa. E kasi kunukunan ku nos a traha tin ka bai Hulanda, tin ka bai Merka i tin vários na Kòrsou. E tin e glazuur dilanti i patras ku ta pone ku e ta protehá kontra di awaseru, kontra di bientu, kontra di sneu. E ta algu úniko i hopi bunita pa bo tin na bo kas komo bo number di kas. Bo mes sa klei ta algu ku ta. Tolerá tempu. Tin artefaktonan di klei di hopi, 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 hopi aña, siglos. Dus e kasi kunuku aki tambe ta algu hopi spesial.